umwaka w'2022 ayo namange twakwaranirie keroto amo nembure tariko twasensemeyo amarwira roro igo namange twakwaranirie yora sensemeyo murwe manyererio nigakorokwa choshouta niriane Brighton Makori. Ekaroto ya jaka ya jinsa ibere bono isanu ibere bono bono mugaso nigo baibori ibe skuru ya botoro ime ya murenda egwodi eyo banyara bakorobekana asensemeyo na komocho boteneri we skuru eyo anekaro batebiruna aborokiwa nigo babeire bagokora bobe asamatemwa nandekare skuru eyo roberti ujo karamatemwa yo mwaka oyo igaba ukwana negitaseni kandi Steve nigo bono banyarire bakoboria serikali kobeke mirobiri ya bene kwene kibuna ngorgereri bare abateneri be skuru eyo nonye na aborokia nigo babeire ase skuru eyo segeka batakirwa kwe transfer inda abande banyago bache ende birengo byigisembiki na ase skuru eyo Marietane no mugaka sebede nyango tonkoba nje ni mwalimu mstaafu aigani otorase ekenyoro gieto kiabo nyanchaire Botoro High School okolia kwa matemwa ase skuru eye kwa iranire nsemono despite ni otobwate school mota igotebanga climb to the highest iga igegentokera ronkelinga amasoma achirense ekiagera okonyora some teachers have overstayed here ni academy ko sine ye serikali ngito banga ki skuru ni serikali ko sine ye private igo twango saba serikali tokonye abarimu abasali skuru ita baenda ngora batukire bunyanje ite sibiku omwalimu nero bwenarata gotenena ne list geita asangereri kibesa gose ne kiwochi mani kigo sangereri kibesa egento kende neke abana baito bago kigokora kagosa kasinini twakanete school fees basari gupininga bare bakonywa marunenya sore school fees yekwerete school ntoterete tomanya ningi bago koraka Umurai bwenze Dr. William Ruto nigo litukoria rero anyarire kagotwara igikaro ya maparasara magwasiri asamagajo astide usiase litukoria rero ekaro bandete gukwanira amangana awao anene aliarengete ya serikali ya Kenya Kwanza parasara magwasiri eyo nali konye arororo ayu alinga serikali ya Jubilee korendo murai bwense niganywana na barabu ekaro ba ukwanira amangana awao kati yabali baikirana asensemeyo ngamo nomugwasiri boborendi bweme Dr. Fred Matiangi amo nabawasiri bande no ino mugwasiri boboerani Joe Musheu ngamo nabawasiri bali baikirana asegi kalekyo asibarengete gukwanda mangana ao anekere serikali ya Kenya Kwanza ya chakiro bokoreri ibo kwena kibuna ngobe kabale miroberio yogusikia ba Kenya abochibosyo Asijinga geje Joni gobono mo senator bwe county ya Nandi Samson Cheregai anyarire gakoborio murai bwense Dr. William Ruto anene karago chikoralia mawasiri ya serikali ya Kenya Kwanza akwena kibuna nkoire bare gosengo yale bali barairiri bageri kurwase county ya Nandi kaukwana ni gateruna nigo bagusaba banyare bakwe libagerio korengana nigo bagete chikura chinyinge gokia somo obwa Kenya Kwanza kwa saa hii na baraza la mawaziri inakuja. Sisi kama wakaji kaunti nataka niwahakikishie tumeongea na Rais William Ruto. Hata sisi tutapata waziri kutoka kaunti ya Nandi ambaye kutakuwa na bendera. Sisi sasa hii serikali tuko ndani kabisa. So tutapata bendera waziri as Nandi County. We will get a cabinet secretary in the cabinet of William Ruto. Kwa sababu sisi tulipiga kura 100%. Si ni namna hiyo ama nyinyi mtaki waziri atosi mnataka bendera itembee Kenya hii ndio sisi tujue tuko kwa serikali si ni namna hiyo so we expect that when the government the cabinet will be formed we get a cabinet secretary we get PSS we get chief administrative secretaries na wananchi wetu wapate nafasi ya kazi au
Ekiombe getenerede hobwaga chimeyense ya Kenya National Construction Authority nigo bono kyanyarire kegotwara omukutano gosa maigeri anene karwandate gukwanira igoro yobwaga chia sense yeito ya Kenya yani gagoja magega yenyombe ya mokugwase county ya Kiambu eyibono goikabona abantu batana babere banyarire ba obogima bwa basumu sangano yibagenderete nigo bono barengete gochikorigereria imjera kibakobeka erigwetanga kurwaseme basukano anene eri egorwa asinyomba chirichikogwa ekaro chigenderete kwagachwa osichiagachirwe. Otherwise, I want to thank you very much. It's very important that now we are trying to recognize those who are doing a good job, but let's not forget also about those bad fellows. Thank you very much. Gardo uskabosio ekiombe kiabagaka kurwase gesaku kiaba ikoyo nigo bono kyanyarire kiokwanira anene emiroberio gendete gokorekana se jiskuru eye koirera abana kwenda iburu konyorwa korende nigo bono banyare bate abuna emiroberio yuni obandete konyebeka kurwase nseme yiri koirera buna abana babwate myaka 12 go chigoro ngwenda bare iburu senseme yo. Of Kiama and faith leaders who conduct mentorship and counseling during rite of passage of initiates today met in Nyeri and deliberated on the changes in the education curriculum, that is from 844 to CBC. The age of transition from primary school to junior secondary is 12 years from standard 8, transition of 14 years. It has been observed that younger children will be joining their older colleagues who are experienced in social relationships and cultured into some form of resilience. Ayuna roto kwarianira se jinse jiga korende na manga endete okrakana ime na isko ya Gusii ase amatasa jirebo sigose ase chinsa 10 dojugo gotebina ki omokonyi bumura ibwense Dr. Agashawa gose mokonyi bumura ibwense rigati Gashawa naki arobereti guchikonyorana na bagabana korwasi county jiri chibwatomo chando bobosagani gose insecurity ase ensemeyu boigo dojukorigereri ase mangana ito chinsa 10 dojukori naki ministry ya mangana yobachenunga kibono yanyareke gosokyo roboti anne ase county chiri chirobereri gose chiri chibwate mangana mango stira nyore oburwire bwa parosinya kwa no borwire bwa bara yuna ndo gukorigereria boigo ndorochena Kenya nigo bono ya siretie egose Paulo Gisheru niganyarite kagosire buguma bwaye oyikonye ore ase kamberukeri ya ICC gose konye ore oyomo wa sikamberukeri ya ICC boigo Kenya nigo ya siriri omo senior Kenya Air Force officer oyotogekana ga siretie buguma bwaye ase gari yaye emambi yaboniga se county ya Nairobi ayungati yatondete kubwateria ase litukurere gukora chinsa 10 no chikonyora yuamo na mange imeya Ndizi TV Nairobi Wansumo Gusii genda kurira Ndizi TV Nairobi Wansumo Gusii nyorana abakanda kutubwatia sense meri yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital oiga sense mo ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News gokonya chingaki na boko tweet @Ndizi TV News boye karenga kiao nyotukia ndikirensa kireta ikagwetera se namba erase skini ya igora obo manyuna bono no tora sense meri ya TikTok gotanyora ni gotanyora na Ndizi TV News abo no tora sense meri ya TikTok ni ngo sabera ogenda gotwara omubasomye na lanchi ya engia oyorenga sense meri umuntu wemanyererio ni gakorwa Joshua Utano oyone kuna malio gine chibichago chira senjira ya bene John Kibati neriane Brighton Makoli. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii.